and Public ของ ACS นะครับ ในวันนี้ขอแนะนำในเรื่องของหัวข้อที่จะบรรยายในวันนี้ซะก่อนนะครับ เราจะแบ่งออกเป็น3พาร์ทด้วยกันหรือ3ส่วนนะครับ โดยส่วนที่1เนี่ยโดยคุณแมนดี้นะครับ จะเป็นส่วนที่เรียกว่าเป็นการแนะนำเรื่องของสมาคม ACS ที่มาที่ไปประวัติความเป็นมา อันนี้จะบรรยายโดยคุณแมนดี้นะครับ ส่วนที่2นะครับจะเป็นการบรรยายโดยคุณเจนนะครับในเรื่องของ workflow ในคำว่า workflow ในที่นี้ก็คือขั้นตอนต่างๆว่าตั้งแต่ author ส่งบทความแล้วจะขอ OA ในขั้นตอนนี้ครับก็จะเป็นของคุณรับหน้าที่โดยคุณเจนเป็นผู้ให้ความรู้แล้วก็บรรยายในส่วนหัวข้อที่2ก็คือ workflow ส่วนหัวข้อสุดท้ายนะครับก็จะเป็นคุณซูซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ customer support นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาคำถามใดๆในส่วนของการ publish หรือต่างๆตัวนี้นะครับผู้ที่จะให้คำตอบได้ดีก็คือคุณซูในนั่นเองแล้วก็ในส่วนถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการบรรยายแล้วก็จะมีคำถามในท้ายนะครับถ้าอาจารย์ท่านใดมีคำถามนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์เข้าไปในช่องแชทจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษได้หมดแล้วเขาจะมาตอบในช่วงท้ายครับback to Mandy again so I finished yep Thank you. Good morning, everyone. Let me introduce myself again, Mandy. Today, I'm going to share about ACS, our ACS publications, and what is the Read and Publish Agreement. And then I'll pass it over to my colleague who explain further about the workflow for the author, and also to my marketing manager about the onboarding support. Please let us have your feedback. Feel free to put your question into the chat box. If anything that we cannot respond to you immediately, I have the session pick up during the Q&A by the end of the sessions. And quickly, I just want to introduce about ACS. It's the world's largest membership organization, American Chemical Society. We have the division of the ACS publications, which are specialized into the journal collections. And year to date, we have over 80 journals, and we're also expanding our open access journals. And we have more than about 200,000 submissions and 60,000 articles annually being accepted. So you will see this will be the workflow that we're working into. At the same time, beside the journal collections, we're also building out our book collections. So you will see our book series. You also see our chemical and engineering news. I believe if your user know about ACS, this will be based on the collection that we are having in. And at the same time, ACS have a lot of options. Now we are looking into the option to support, to publish into the open access. So we have been invest a lot of the resources to making the open access available. And also as a result, we will see a significant growth into our publications. And you will see we have been working on the new Read and Publish Agreement. So this is today our focus to share with our Thailand Consortium members. Thailand has signed the Read and Publish Agreement with ACS publications. Now we would like to give you introductions about what is Read and Publish and what we can do in supporting our author into this publishing program. And I believe most of you are aware about Read and Publish Agreement, or sometimes we use the name called Transformative Agreement. Why we call it transformative? Because this is a transition period for us to supporting from the read of the journal to providing the support in the course of open access publishing for our author. So this will be the arrangement we have in the nationals or through the regional consortiums that we can provide this kind of infrastructures to our author with the support from the library. And this is a very flexible approach. And we do know that will be some of the driving force
that will be drive a lot of growing into this program over the past few years. And we have started with around 100 institutions since 2019. Now we move more than about 600 over institutions by the end of 2023. As on today, we have more than 1,500 over institutions over 39 countries. And part of it is the Thailand Consortium that we just signed this year. And there will be a lot of reasons of this growth. We'll see some of the government and also the consortium support the open access and want to move the research to an open access models. And we see the growing preference among the author. Now they have the option to publish in the open access journal, and this will be removing the barrier for the access. But at the same time, there will be some of the research founder directive. They want to support the open access in such a way they will expect to publish the open access, get to qualify for their grant payment of the future support. I know it's not the case in Thailand, but we see a very positive growth, okay, into the consortium level to support the open access. And I would like to share with you, this is a selections across the Europe and the North Africa. What will be the significant increase, okay, between the year before they signed the agreement and after they signed the agreement? We see a significant growth in terms of the number of submissions, in terms of the articles being accepted. So we will see that will be continue to progress from there. And we like to provide a case study to see what will be the trend that we can observe. This is the Turkey Read and Publish Agreement that we started in 2022. From the submissions of the ACS journals, okay, before and after they sign, we see the submission grow more than 50%. And the number of the article published been accepted more than about 63% compared with the previous year. So this you'll be able to see that will be the increments of the number of submissions and also the number of articles being accepted, provided the infrastructure is provided through this Read and Publish Agreement. And I just want to give you a current situation when we look into the component of the read, because read and publish is a two different component. The read component is the full access giving based on the subscriptions. So the Thailand Consortium already have the read component. Okay, you'll be able to access to most of our journals, and you'll be able to cite our journal, and you'll be able to use it and distribute it. The next component that we are talking about, this is for the author part. Okay, you'll be able to see the publish components under the Read and Publish Agreement. You make the infrastructure is so supportive and easy for the author. From the workflow, you'll be able to see the step. This is the journey of most of our correspondent author had to go through when they publish an article with us. But when they're using the Read and Publish Agreement, the funding will be supported. And they will go through a pathway as well. They have the affiliated institution is being supported by the funder. They can choose to opt in so that they can proceed through the payment into these consortiums. And end of the day, the article will be available on the open access, and you'll be able to deposit in the PubMed Central or in the Europe PMC. There will be also can do the self-archive into the institution repository. So this will be the publish component that would like to make the full picture Read and Publish Agreement that we are offering right now. And we are provide the access for all our open access journal and also our subscribed hybrid journals. So this will be all covered through the Thailand Consortium, and will be able to include the hybrid journals. So this will be just as a summary for what I would like to highlight. My next session
my colleague going to explain a little bit about the workflow. So feel free to put in your question into the chat box, or if not, let's continue with the sharing from my colleague, Jean. Thank you, Mandy. Hello, everybody. My name is Jane, and I'm happy to be here to actually share with you guys about your experience when you're publishing open access with ACS through Thailand Consortium. As I heard, this material that you're gonna see will be translated in Thai and will be shared with you guys. So do not worry that, do not worry about that. So next slide, please. Just a second. So let's look at the read and publish workflow and how does it gonna actually impact what authors experience with us for publishing. So when author is actually submitting the manuscript to ACS, and all the time you'll be using Paragon Plus. So when you submit the manuscript to Paragon Plus, you are asked to select the institution. So when you submit your manuscript and select the institution, make sure that you are selecting your institution from Thailand Consortium. And once manuscript is accepted, we'll notify the corresponding author about the acceptance, and at the same time, we'll provide you journal publishing agreement, so-called JPA tool, for you to begin the next step. When we are informing you as an author for acceptance, at the same time, we'll notify the Thailand Consortium about your manuscript acceptance, so that administrator is expecting for you to make a decision whether you wanted to publish open access, and then also request funding to Thailand Consortium. When author goes through JPA, the full name is Journal Publishing Agreement, and then they will be asked whether they wanted to request open access funding to Thailand Consortium based on the institution info that you enter when you are submitting your manuscript in Paragon Plus. When author actually make a decision to request funding to Thailand Consortium, when you make the decision in the system, we'll pick that information and then inform the Thailand Consortium administrator with all the information about your manuscript. After administrator receive those requests, they will review and make a decision, either approve or reject. Based on that information about author's decision, we'll also notify authors so they know that whether their funding request to Thailand Consortium has been approved, so they can publish their research article under open access at $0. Or we also inform that the funding request has been rejected based on the administrator's decision. If author actually decide not to request funding to Thailand Consortium, you can actually go straight away publishing a research article behind the paywall, right? So this is So this is the overview of the workflow. So next slide, please. So let's look at the overview of ACS publishing process. This is not different from any other scientific research publishing process. So first step, stay informed with the latest finding or research output from your community, especially on ACS publication. And then you prepare your manuscript. And number 3, you submit your manuscript. When you submit your manuscript to ACS, you will be using ACS Paragon Plus. And as I mentioned before, when you are submitting your manuscript through Paragon Plus, make sure that you're selecting your primary institution as Thailand Consortium. What I mean Thailand Consortium is that you have to select your specific institution, such as Chulalongkorn University or such as that Mahido and things like that. And after manuscript is submitted, we'll go through the peer review process and etc. And once it's accepted, it's now time to publish. When it comes to time to publish, we'll notify the author based on the information that we have for institution information on Paragon Plus.
will guide you through how you can request open access funding to Thailand Consortium. So there is no APC charge on author side. And then Thailand Consortium can sponsor your APC to publish your article as open access. And once it's published, it's time to share your articles, and then all the people around the world will be able to access your article through ACS platform. Next slide, please. So let's look at even deeper how to begin submission. So when you submit your manuscript to ACS publication, you'll be actually going to ACS Publishing Center. So this is the page that I got it from the ACS Public Center. So to begin with, you can log in with the ACS ID. And if you don't have one, you can actually create, and this is free to create. After you log in with ACS ID, you can select the journal that you wish to submit, and then next click Submitting Manuscript. After you click Submit Manuscript, next slide please, you will be actually brought to ACS Paragon Plus. So this is the first page after you click Submit Manuscript, and you will bring to this Paragon Plus page, and this is very important. When you come to here, you will be asked to enter one primary institution information that you are associated with. And this is very key because the institution information that entered here will be used to match RMP agreement or the open access funding on through the RMP agreement. So when you come to this page, it's important that you type your institution name, like here, Chulalongkorn, and then you must select your institution from the drop-down box. So when you search it, and once you start typing it, auto drop-down box will be populated, and then for you to actually select the institution from the drop-down box, rather than continue to type in and hit enter. If ever you enter your institution name and not selecting from the drop-down box and hit enter, can you click Mandy? There will be actually error message and alerting you that, hey, author, you did not actually select your institution from the drop-down box. And this means that you may miss out the opportunity that ACS can provide you for automatic guideline, especially for RMP agreement. So if you see this message, you can click on OK, the blue button, and come back to this page where you can enter. So remove your manual entrance and then type it again and make sure that you select your institution from the drop-down box. Next slide, please. So that's the first step, that you have to enter the institution information, and there will be more steps such as you provide your manuscript and things like that. And during this manuscript submission, there will be some question around open access. Like here, example, like, are you expected to comply with open access mandate and things like that? So for this question will not actually impact anything on OA workflow that you can request APC funding to Thailand Consortium and things like that. This is just for giving an outlet for all the authors who submit the manuscript to ACS to think about open access option, and also think about how they wanted to pay the APC. So you can answer this question according to how you think about it. So this does not impact on RMP workflow to ACS Thailand Consortium. Next slide. So once manuscript is submitted and then peer review process goes on and then manuscript is accepted, ACS will notify the corresponding author with the email that, oh, hey, author, the manuscript that you submitted has been accepted. And the next step for you is going to JPA, Journal Publishing Agreement. So the acceptance email will have the link for you to start JPA agreement. So this blue link URL at the back of the email example is the link
to JPA. And once you click on it, it will start the JPA process. Next slide, please. So when you begin the JPA, we'll recap what is the manuscript title that you submit to and accept it, and your email address and your name as a corresponding author and things like that to proceed. So on this page, you check your detail and then click on proceed. Next slide, please. And during the JPA, based on the institution information that you enter in Paragon Plus, we'll let you know that, hey, author, we found that you're associated with Thailand Consortium University, and that Thailand Consortium University has the RP agreement with ACS. And then this agreement allows you to publish open access under the choice of your CC-BY license. And also guide you, hey, do you want it to actually request funding to Thailand Consortium? And when this question shows, you can say, yes, I wish to publish open access per the agreement if you like to request open access funding. Next slide, please. If you actually choose in this question, no, I do not wish to publish open access, there will be a pop-up sign again here, and such as saying no, answering no, you are declining the opportunity to have your institution funded your open access fee. So this will be a pop-up sign for you to ensure your selection. And when you see this pop-up and then you notice that you select the wrong option, then you can just click on OK, and then we'll bring you back to this questionnaire and then change to yes, I wish to publish open access per the agreement. Next slide. There are a few other steps that you have to go through under JPA. So these questions require to complete to finish the JPA. So you can answer those questions and save and continue. And then lastly, submit. Next, please. So at the end of the JPA, if you have chosen the question on the open access funding, yes, I wish to publish open access through the agreement, this will be the last page of JPA. So this is the page or button that shows you to go next step, request funding to Thailand Consortium. So on this page, you can click on the green button to begin the funding request. Next slide, please. So after you click on the green button, will bring you to CCC Write link. And over here, again, we'll recap the Thailand Consortium institution name that you belong to. So we'll show up here that would you like to actually request funding to the institution name. And then you click on the option to request open access funding to Thailand Consortium. Next, please. And then what is special about the Thailand Consortium RMP deal with the ACS is that we offer the author to choose the license type between CC-BY or CC-BY and CND. So on the last page over here, the red arrow button, you can actually choose the license type between CC-BY or CC-BY and CND. Do note that it will show as CC-BY and CND as first option. So if you wanted to change to CC-BY, you can click on the drop-down box and change to CC-BY. As a next step, on the right side of it, the due will, you're good, Mandy. Yeah, on the right side of it, it's just zoom in. Since we are requesting APC funding or open access funding to Thailand Consortium University, the net amount for this request will turn out zero. Although it's $0, you must click on the blue button below, submit for approval. So you select on, or you make sure your selection of the license type is updated correctly or selected correctly, and then check that total due is $0, and the last step for you is the submit for the approval.
Once that button is clicked, we will notify the Thailand Consortium administrator for review your open access funding. So based on the decision that Thailand Consortium administrator made, you will be notified with the email, either approval or denial. Next slide, please. So let's look at even deeper the example of the approval notification. So this is the example of the email for approval. This email will also recap the DOI that manuscript that has been accepted and your request for funding, and also recap the license type that you choose between CCBY or CCBY and CND. Next slide, please. The email on the right side is an example of the denial notification. For denial notification, what is the one additional information that we add on is that if the administrator actually enter the reason why it has been denied, will be actually included in this email, such as the last part that is grayed out. Note from the denial reason will be indicated, as well as if there is any special note from the administrator that will be shared for author's information as well. Next slide, please. So that's actually the end of the whole process, how open access funding to Thailand Consortium as part of the RMP agreement is done, and how author will be experienced. But as you also hear that importance of the ACS Paragon Plus affiliate institution information is actually a key for author to take note when they are submitting the manuscript to ACS, because they will help ACS to help author for the next step when manuscript is accepted. So let's look at a little bit more on the ACS Paragon Plus. So ACS Paragon Plus is primary tool for submitting the manuscript, as well as reviewing all the activity as an author, as well as reviewer. If you have review or you would like to be a reviewer of ACS articles. It will also have a portion for profile, your profile, such as your email, name, and then affiliate institution, and other resources such as guidelines and information on journal publishing agreement and open access is available. And accessing ACS Paragon is with ACS ID, and creating ACS ID is completely free. So feel free to create one if you don't have, and you can actually explore ACS Paragon Plus to take a look. If you one back, please, Mandy. Yeah. If you have existing ACS ID and Paragon Plus, or even you're creating new one, you can actually manage your profile and update your profile anytime. So to do that, you have to log in to ACS Paragon Plus, and after you log in, it will actually show your name on the top. You can see that the red arrow and then yellow, this will be shown your name. So if you wanted to change your name or email address or even affiliate institution, you can hover over to your name, and then there will be a drop-down box coming down. And then you can select the option that you wanted to edit your profile. So once you click on that, it will come to, let's say, email. So over here, you can change your email domain anytime. And we recommend you to actually use the email domain of your institution rather than Gmail or others. So when administrator from Thailand Consortium receive your open access funding, and based on even email address, they can identify your affiliation easily. And next, we'll going back, please. Yeah, next will be here under the address. Address means that is the information for your primary affiliate institution. So here, anytime of the year you wanted to update your affiliated institution information, you can come here to update it. And again, I'm highlighting, you must enter your affiliated institution by selecting that from the drop-down box. Yeah, for example, like this. So if I actually
enter Prince or Songkulan. And then while I'm typing, there will be a drop-down box populated. And then instead of you keep typing it, you can select your institution information from the drop-down box. And I sometimes receive a question from author that, hey ACS, I actually have more than one primary affiliate institution, and I would like to have all of my affiliate institution information in my publishing output or that publication that is available on ACS, and how can I do it? How can I do it when Paragon Plus will only allow me to enter one institution? Then my advice is that don't worry, what you enter in Paragon Plus is just for one primary institution information that you would like to use, and there will be also a key to drive the open access workflow. But if you have multiple affiliate institutions, when you are doing the manuscript submission, or even after the manuscript acceptance notification is received, you'll go through a certain process for you to actually add or even edit your affiliate institution. So this is an example of the articles that one author has multiple institutions associated. Next, please. Next, yeah. So now I will hand it over to my colleague, Sue. Hi, everyone. Good morning. I'm Sue. I'm handling the marketing for Southeast Asia. Now I'm glad to introduce some of the support on the marketing tools that we have for Thailand Consortium. So next slide, please, Mandy. Okay, so actually this news of a Thailand Consortium with the RMP, Read and Publish Agreement, is already in the news portal under our Open ACS Open Science website. So there is information published in our portal. And the next slide. And first of all, we will send an email to the all the researchers and academic from the Thailand Consortiums probably next week with the links that that Jane has actually just shared with the how to publish. There are some guides on that, so we will share that in the link in the email so that you have a guideline on the web page that where you can find the information. And this is also to share with all the academic that are not joining us today or tomorrow. The next one. Besides that, we actually have some postcard, poster, or banners that for the libraries to put on the website so that it can be shared with the faculty of the Thailand member of Thailand Consortiums. So these are actually just to share the awareness and to let everyone know that within the university that actually ACS, you can publish open access with ACS. So these are the collaterals that to raise the awareness. The next one. And actually, we have just shared what Jane has just shared. Actually, everything is within this website. You can scan the QR code, and I will share the link later. And we will also send out the email next week. So these are the we have all the step-by-step guides, videos, and the screenshots on how to publish and what are the resources available. Besides like how to do your first step on like publish or open access with Read and Publish Agreement. Okay, the next one. Okay, so this is actually all the resources available. So there are a lot, but no worries about it. You just scan the QR code and I will type in the URL later. Everything is actually under a so-called Thailand Consortium website with all the step-by-step guides that Jane has shared and videos and all the resources, and even all the institutions' names under the Thailand Consortium can be found on the website. So basically, this is the support that we have for the onboarding and like to raise awareness. So here is, so I hand it over to Chiravat. Yeah.
ในในส่วนของผมนะครับ เดี๋ยวผมมีหน้าที่ในการสรุปเป็นภาษาไทยให้ทุกท่านฟังก่อนนะครับ โดยผมจะแบ่งออกเป็นแต่ละพาร์ทนะครับ ก็คือในพาร์ทของคุณแมนดี้เนี่ยพูดถึงในเรื่องของ ACS โดยประวัติความเป็นมาก่อนเขาเป็นสมาคม ก็จะมีในส่วนของสมาชิกเป็นแสน ทีเนี้ยคอนเซปต์ของเขาอะครับที่เขาอธิบายไว้น่าสนใจมาก ก็คือคอนเซปต์ของ Read and Publish เนี่ยเข้าใจง่ายๆเลย เขาจะแบ่งออกเป็น2 component คือ2 ส่วนประกอบ ส่วนประกอบที่1เราเรียกว่าเป็นส่วนประกอบคือ Read นะครับ Read ในที่นี้หมายถึงว่า เราต้องการให้ผู้ใช้ได้อ่านหรือเข้าถึงได้เต็มรูปแบบของ ACS ซึ่ง Read ตัวเนี้ยครับ เราผ่านการบอกรับโดย อว. ดังนั้นลักษณะของการอ่านของเราเนี่ยเราใช้ได้เต็มรูปแบบ เราสามารถอ่านเพื่อใช้ข้อมูลตรงนี้ครับ มาสนับสนุนในการทำวิจัย อันนี้คือ component ที่1คือเรื่อง read ก่อนนะครับ ดังนั้นวารสารที่ทาง อว. บอกรับเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นเขาพูดเข้าใจง่ายๆเลย ก็คือ fully access คำว่า fully access แปลว่าทั้งหมด 100% ในบทความในวารสารชื่อนั้นนะครับ อ่านฟรีหมด โดยผู้อ่านไม่ต้องเสียสตังค์ใดๆ แต่คนที่เป็น author ต้องเสียค่า article processing charge ที่เขาพูดก็คือค่าตีพิมพ์ ส่วน read อีกข้อหนึ่งที่เขาอธิบายไว้ก็คือเป็นวารสารกลุ่ม hybrid จะมีอยู่ประมาณ60 กว่าชื่อหรือมากกว่า60 ชื่อ ซึ่งคุณแมนดี้บอกว่าไอ้วารสารประเภท hybrid เนี่ยครับคือส่วนหนึ่งเนี่ยต้องมีการบอกรับ ลักษณะของ hybrid ก็คือเป็นการผสมกันระหว่างผู้เขียนนะครับที่ยินดีที่จะจ่ายค่า Open Access คือจ่ายเงินตีพิมพ์ แล้วก็ให้บทความนั้นใครอ่านก็ได้ หรือผู้เขียนเนี่ยครับคือ author ไม่ประสงค์ที่จะจ่ายคือเลือกแบบ subscription บทความนั้นก็คือถ้าใครอยากจะอ่านคือต้องบอกรับการเป็นสมาชิก ดังนั้นเนี่ยคุณแมนดี้เขาก็เลยพูดไว้ว่าไอ้การที่เราบอกรับโดย อว. ครับ เราได้สิทธิ์ในการดูบทความที่เป็นส่วนของ subscription ก็คือเป็นวารสาร hybrid ที่ author ไม่ได้จ่ายค่า Open Access ก็คือเป็นแบบที่ต้องบอกรับ อันนี้คือ component ที่1ก็คือนักวิจัยของเราต้องผ่านจุดนี้ก่อน ก็คือข้อมูลในการทำวิจัย ทีนี้ข้อมูลที่2ครับเขาก็บอกว่าในเมื่อเราได้ข้อมูลในการทำวิจัยไปแล้ว ผลิตผลงานวิจัยไปแล้ว แล้วจะตีพิมพ์ที่ไหนล่ะ ทางagreement ตัวเนี้ยโครงการตัวเนี้ยครับก็เลยมาสนับสนุนนักวิจัย ก็คือคุณแมนนี่เขาได้พูดถึงคอนเซปต์ไว้เลย Read and Publish เขาบอกว่าได้เปลี่ยนความต้องการของ author เนี่ยครับที่เคยเปลี่ยนจากการใช้ข้อมูลเพื่อทำวิจัย มาเปลี่ยนเป็นสนับสนุนนักวิจัยในหาแหล่งหรือช่องทางในการตีพิมพ์ให้ด้วย อันนี้คือคอนเซปต์เขาเลยเรื่องของ publish ฉะนั้นไอ้ publish ของเขาเนี่ยครับก็คือสนับสนุนในส่วนของบุคลากรนักวิจัยที่เป็นสมาชิกในส่วนของ อว. เนี่ยครับในหมายถึง Thailand Consortium ที่เขาพูดถึงคือมหาวิทยาลัยรัฐทั้งหมด ดังนั้นอาจารย์ที่อยู่ในสังกัดของมหาวิทยาลัยในสังกัดอุดมศึกษาพวกนี้ครับก็คือมีสิทธิ์ที่จะขอตีพิมพ์ในเรื่องของบทความชนิด Open Access เน้นย้ำอีกทีนึงนะครับว่าคำว่า Open Access ไม่ได้ตีพิมพ์เฉพาะวารสารที่เป็น 100% OA อย่างเดียวนะครับไม่ได้หมายความว่าเป็น Go Journal อย่างเดียวแต่รวมถึงวารสารที่เป็นไฮบริดด้วย ดังนั้นวารสารที่เป็นไฮบริดก็คือเขาจะมีออปชันเหมือนเดี๋ยวผมกล่าวในส่วนของคุณเจนได้พูดไว้ ก็จะมีออปชันเหมือนกัน ว่าในส่วนของออปชันในส่วนของวารสารประเภทไฮบริดก็คือสมัครใจที่จะตีพิมพ์แบบ OA หรือไม่ อันนี้ไม่ได้บังคับ แต่ถ้าเป็น OA 100% นั้นต้องจ่ายค่า APC เพราะฉะนั้นเราก็เลยสรุปในส่วนของคุณแมนดี้ว่าเหตุผลที่มาที่ไป
ของโครงการ Read and Publish เนี่ยเข้าใจง่ายๆเลยว่า Lead ในประเด็นก็คือสนับสนุนข้อมูลในการทำวิจัยซึ่งบอกรับโดยอวอยู่เป็นทุนอยู่แล้วก็คือแน่นอนละว่าวารสาร OA เราอ่านฟรีอยู่แล้วแต่ส่วนวารสารที่เป็นไฮบริดจำเป็นต้องมีการบอกรับอยู่อันนี้คือโครงการ Lead ก่อนนะครับเสร็จแล้วเขาก็บอกว่า Lead แล้วไม่พอถ้าผลงานต้องมาหาที่ตีพิมพ์อีกที่ตีพิมพ์ในวารสารที่เป็นที่รู้จักหรือวารสารที่เป็นที่รู้จักในสาขาเช่นเคมีและสาขาที่เกี่ยวข้องเนี่ยในการตีพิมพ์แบบ OA เนี่ยต้องค่าใช้จ่ายสูงมากเขาก็เลยเปลี่ยนในลักษณะของโอกาสตัวเนี้ยครับเป็น Publish ก็คือเปิดโอกาสให้เราได้เลือกที่จะมีโอกาสได้ตีพิมพ์ในวารสารประเภท Hybrid แล้วก็ Open Access ในแบบนี้นะครับว่าเราก็จะมีการสปอนเซอร์ให้ก็คือสนับสนุนค่า APC อันนี้คือพาร์ทของคุณแมนดี้นะครับทีนี้ในพาร์ทต่อมาจะเป็นพาร์ทของคุณเจนนะครับคุณเจนเนี่ยก็จะแบ่งพาร์ทในการนำเสนอออกเป็น3ส่วนคือ3 section ก็คือ author เนี่ยมีขั้นตอนอย่างไรที่เรียกว่า workflow เข้าใจง่ายๆนะครับฉะนั้นในคุณเจนเนี่ยได้อธิบายเป็นแผนภูมิขึ้นมาในแผนภูมินั่นน่ะดูเข้าใจง่ายนะครับก็คือในแผนภูมิเนี่ยเราเรียกว่า author involve นะครับก็คือ author เนี่ยไม่ต้องทำอะไรก็ได้ก็คือรอรับข้อมูลอย่างเดียวหลักการง่ายๆเป็นแบบนี้นะครับก็คือจะมีแอดมินที่เรียกว่าเป็นแอดมินคอยตรวจตราหรือคอยอนุมัติว่าจะให้ OA หรือไม่คือส่วนหนึ่งกับคนที่เป็นฝ่าย author ดังนั้นบทความนี้ต้องได้รับการ accept ก่อนนะครับคือ accept คือ workflow เป็นอย่างนี้ก่อนภาพรวมนะครับ accept ก่อนเมื่อบทความเนี่ยได้รับการตอบรับจาก ACS ปุ๊บจะมีอีเมลถูกส่งไป2ที่คือที่แรกนะครับคือ author แจ้งว่าคุณได้รับการตอบรับให้ตีพิมพ์แล้วแล้วก็อีเมลส่วนที่2จะแจ้งไปยังแอดมินที่เป็นคนอนุมัติค่า APC เนี่ยครับที่อยู่ในไทยเนี่ยแหละคือบริษัทเนี่ยครับก็คือจะเป็นคนได้รับอีเมลตรงนี้ทีนี้เมื่อได้รับอีเมลปุ๊บนะครับทั้งออเตอร์แล้วก็ในส่วนแอดมินได้ทราบแล้วออเตอร์ก็ต้องทำอะไรต่อออเตอร์ก็คือก็ต้องตัดสินใจครับว่าในส่วนถัดมาครับเขาจะมี license agreement คือ journal publish agreement ตัวเนี้ยที่เขาใช้คำว่า JAP เนี่ยครับให้เราอ่านในข้อตกลงต่างๆฉะนั้นถ้าเกิดว่าอ่านในข้อตกลงต่างๆปุ๊บเราสมัครใจที่จะเลือกแบบ Open Access แต่ถ้าเป็นวารสาร Open Access เลยเนี่ยก็จะบอกว่าคุณยังอยู่ในโครงการ Thailand Consortium นะคุณได้รับในส่วนนี้คุณสนใจไหมนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่า author request ก็คือสนใจที่จะตีพิมพ์แบบ Open Access ก็คือร้องขอมายังแอดมินเพื่อให้การสนับสนุนค่า Article Processing Charge ตัวนี้ดังนั้นแอดมินเนี่ยครับก็จะมารีวิวตามเกณฑ์ต่างๆที่ได้ตั้งกันไว้เนี่ยว่าเข้าเกณฑ์ไหมอาจารย์คนนี้อยู่ในสังกัดหรือเปล่าเมื่อแอดมินเห็นชอบก็จะกดปุ่ม approve ตัวอาจารย์เองก็จะได้รับเมลยืนยันว่าแอดมิน approve แล้วบทความคุณจะดำเนินขั้นต่อไปคือ publish ได้แต่ถ้าเกิดว่าเขา reject ในส่วนของทาง author เองก็จะมีสิทธิ์ที่จะเลือกตีพิมพ์ได้เหมือนกันแต่อาจจะใช้ในช่องทางอื่นคือจ่ายเงินเองหรือถ้าเป็น hybrid ก็อาจจะเลือกเป็นแบบ subscription นั่นเองอันนี้คือ workflow เข้าใจง่ายๆนะครับทีนี้ในสไลด์ที่2ใน section ที่2ของคุณเจเนี่ยเขาก็อธิบายในส่วนที่เรียกว่า ACS Publishing Process ก็คือ ACS Publishing Process เข้าใจง่ายๆก็คือขั้นตอนตั้งแต่ที่เราเริ่มที่จะส่งบทความเข้ามาใน ACS แล้วก็จนจบกระบวนการเนี่ยเขารีวิวออกมาให้เราแค่6 step คือ6ขั้นตอนเท่านั้นนะครับฉะนั้นในขั้นตอนที่1เนี่ยก็คือเรา stay informed ก็คือเริ่มทำการจัดทำข้อมูล
แล้วก็ต่อมาก็ขั้นตอนที่สองก็คือเตรียม manuscript ฉะนั้นอันแรกต้องไปรีเสิร์ชทำเปเปอร์ทำอะไรก่อนขั้นตอนของคุณอ่ะเสร็จแล้วขั้นตอนที่สองคือจัดทำข้อมูลคือ prepare manuscript ละขั้นตอนที่สามเนี่ยก็คือเมื่อบทความพร้อมก็คือส่งบทความเข้ามาก็คือ submit นะครับเข้ามาในตัวของ ACS ผ่านใน Paragon Plus ตะกี้นี้เสร็จแล้วในขั้นตอนที่สี่เข้าสู่กระบวนการตรวจจากผู้ส่งที่เรียกว่า peer review ตัวนี้เมื่อ peer review เห็นชอบบทความคุณก็จะถูก publish ฉะนั้นในการ publish ปุ๊บเนื่องจากว่าถ้าเราเลือกเป็น OA คือ Open Access สามารถแชร์ข้อมูลไปยังประชาคมให้คนได้อ่านบทความเราได้ฟรีเลยอันนี้คือ6ขั้นตอนใน process ง่ายๆนะครับทีนี้ในส่วนของพาร์ทสุดท้ายของคุณเจนเนี่ยก็ได้พูดถึงรายละเอียดเลยครับก็คือเขาก็ได้แคปรูปออกมาตั้งแต่ตอนแรกเลยว่าขั้นตอนของออเ o อร์เนี่ยตั้งแต่คุณเข้าไปลงทะเบียนใน Paragon ที่เป็นตัวแพลตฟอร์มที่เขารับ manuscript เป็นตัวจัดการหลังบ้านเขาเนี่ยเสร็จแล้วในขั้นตอนก็ผ่านขั้นตอนแต่มีขั้นตอนหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือตัว Paragon Plus เนี่ยเขาจะ detect จากหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเรากรอกในชื่อของสถาบันที่อยู่ในโครงข่ายของ Messi เนี่ยที่เรียกว่า All War ปุ๊บมันจะขึ้นออโต้เลยว่าในส่วนของสถาบันคุณเนี่ยอยู่ในข้อตกลงในการเข้าสู่โครงการตัวนี้ครับที่เรียกว่า Read and Publish สนใจหรือเปล่าที่จะตีพิมพ์แบบออนไลน์OA ในขั้นตอนนี้ก็ผ่านโปรเซสไปมันจะมีอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับในส่วนถัดมาในขั้นตอนตัวนี้ครับเมื่อเราได้ผ่านไปจนถึงเราตกลงเขา approve ปุ๊บจะมีส่วนที่เขาไปเข้าหน้าชื่อว่า CC link ตัวนี้แหละอันนี้มันจะเป็นหน้าเฉพาะสำหรับออเ o อร์ของแต่ละคนนะครับที่ต้องตัดสินใจอยู่2 อย่างคือตัดสินใจข้อที่1นะครับการเลือกสัญญาอนุญาตแบบเปิดสัญญาอนุญาตแบบเปิดคือเนื่องจากว่าบทความเราเป็น OA ดังนั้นเป็น OA เนี่ยเราก็จะอนุญาตให้คนอื่นใช้งานเราใช้บทความเราโดยไม่เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับก็คืออนุญาตให้เขาใช้แบบไหนตัวนี้ครับทาง ACS กำหนดไว้2 รูปแบบก็คือมีให้เลือก2 ช้อยที่เรียกว่า CCBY CCBY ตัวนี้เปิดกว้างหน่อยคือสามารถแจกจ่ายทำซ้ำแล้วก็ดัดแปลงในที่นี้ไม่ความว่าเอาข้อมูลเราไปดัดแปลงนะแต่ดัดแปลงในที่นี้หมายความว่าดัดแปลงการนำเสนอรูปแบบของบทความเราเช่นสมมุติว่าถ้ามหาวิทยาลัยนั้นมีผู้พิการทางสายตาไม่สามารถอ่านบทความเราได้ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราเลือก CCBY แปลว่าเราอนุญาตให้เขาทำเป็น audio text หรือทำเป็นอักษรเบรลได้อันนี้คือเปลี่ยนแปลงรูปแบบอันนี้จะเป็น CCBY แต่ถ้าเกิดว่า strict มากครับคือเข้มงวดมากในเรื่องของการใช้จะเป็น CCBY NC คือ non commercial ครับคำว่า non commercial ตัวนี้ความหมายก็คือห้ามใช้ในเชิงการค้าก็คือบทความคุณจะไปขายหรือทำเป็นหนังสือเสียงจะชาร์จ10 บาท20 บาทอันนี้ไม่ให้หรือไปใช้อยู่ในรวมเล่มหรืออะไรที่ต้องจ่ายไม่ได้ส่วนอีกอันหนึ่งคือ ND หมายความว่าห้ามดัดแปลงก็คือต้องคงสภาพความเป็นบทความเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นนะครับอันเนี้ยขึ้นอยู่กับออเ o อร์เลยออเ o อร์เลยอ่ะ มันได้ตัดเป็น4 แบบนะครับ ถ้าลูกค้า อันเนี้ยครับคือออเ o อร์เลยฉะนั้นออเ o อร์เนี่ยต้องเป็นคนเลือกนะครับว่าเราจะอนุญาตให้ผู้ใช้งานบทความเราเนี่ยได้กว้างหรือแคบถ้ากว้างเนี่ยก็จะเป็น CCBY ถ้าแคบก็จะเป็น CCBYNC แต่ default มันจะเป็น CCBYNC นะครับอันนี้คือในส่วนตรงนี้เสร็จแล้วพอเราเลือกตามขั้นตอนเสร็จนะครับเขาก็จะบอกว่าอันนี้เราเข้าอยู่ในโครงการก็คือโครงการ Read and Publish จ
ที่สนับสนุนบริษัทแล้วก็ในส่วนของโครงการ Messi ตัวนี้แล้วก็ค่าใช้จ่ายเป็น0 บาทคือไม่ต้องจ่ายเลยดังนั้นเมื่อเราทำข้อตกลงตัวนี้แล้วครับเสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยก็จะมีอีเมลรายละเอียดก็จะได้ตั้งแต่ในส่วนของ CCBY ที่เราเลือก BYNC เราก็จะได้เลข DOI มาอันนี้คือรายละเอียดเสร็จสิ้นทุกขั้นตอนแล้วข้อมูลของเราพร้อมเผยแพร่แล้วก็คือพร้อม publish นั่นเองอันนี้คือส่วนพาร์ทที่2ของคุณเจนส่วนพาร์ทที่3ของคุณเจนอันสุดท้ายนะครับเรียกว่าเป็น ACS Paragon Plus เนี่ยตอนที่เราจะตีพิมพ์กับ ACS แน่นอนว่าเราต้องไปเปิด Account ใน Paragon Plus ซึ่งใน Paragon Plus ตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลรายละเอียดเขาก็จะพูดว่าข้อมูลพวกนี้เราสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอีเมล address เปลี่ยนได้ย้ายมหาวิทยาลัยเปลี่ยนได้แต่เขาแนะนำว่าอีเมล address ที่ใส่ในนี้ควรจะเป็นอีเมลของสถาบันคือของทางสภาของมหาวิทยาลัยนะครับเพราะว่าเขาจะเช็คจากอีเมลตัวนี้ว่าส่วนหนึ่งและคุณอยู่ในเครือข่ายไหมนะครับในส่วนพวกนี้อันนี้ก็คือในส่วนตัวนี้แล้วก็เขาก็เลยแนะนำว่าในส่วน Paragon Plus เนี่ยครับคุณสามารถดูในเรื่องของประวัติต่างๆข้อมูลที่คุณได้ทำอะไรไว้หรือข้อมูลเกี่ยวกับตัวเองที่มีกิจกรรมอยู่ใน ACS นั่นเองอันนี้คือส่วนพาร์ทของคุณเจนเนี่ยเข้าใจง่ายในเรื่องของขั้นตอนในการที่จะลงพิมพ์แบบบทความ Open Access นะครับส่วนสุดท้ายเลยของคุณซูเนี่ยครับคุณซูเนี่ยเป็นฝ่ายสนับสนุนนั่นหมายความว่าถ้ามหาวิทยาลัยนะครับต้องการเอกสารในเรื่องของการประชาสัมพันธ์โครงการเนี่ยครับคุณซูเนี่ยมีเอกสารประกอบไปด้วย2ประเภทด้วยกันนะครับประเภทที่แรกนะประเภทแรกนะครับเราเรียกว่าเอกสารประกอบการประชาสัมพันธ์เรื่อง Read and Publish ตัวเนี้ยครับเขาจะมีเทมเพลตเขาโดยเฉพาะเป็นเทมเพลตที่เราเป็นภาษาอังกฤษนะครับเราสามารถแชร์ข้อมูลตัวนี้ครับโดยมหาวิทยาลัยต่างๆอาจจะมีอีเมลที่เฉพาะของตัวเองที่เขาใช้คำว่า customize email ฉะนั้นคำว่า customize email ก็คือแต่ละมหาวิทยาลัยเนี่ยสามารถใช้รูปแบบเดียวกันจากที่เขาจัดทำไว้ให้โดยเฉพาะเนี่ยครับแล้วก็ใส่อีเมลของตัวเองว่าถ้าอาจารย์ในสถาบันตัวเองสนใจจะติดต่อใครล่ะก็ใส่อีเมลของเราเนี่ยคือห้องสมุดเข้าไปดังนั้นในส่วนตรงนี้ครับก็คือเอกสารประชาสัมพันธ์เอกสารที่เราเรียกว่าเอกสารการตลาดในการประชาสัมพันธ์โครงการนี้ ACS จัดทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วเพียงแต่เปลี่ยนชื่อผู้ติดต่ออีเมลผู้ติดต่ออันนี้สามารถร้องขอมาได้นะครับเราเรียกว่าในพาร์ทแรกคือเอกสารประชาสัมพันธ์โครงการนี้ส่วนเอกสารประชาสัมพันธ์โครงการที่2นะครับก็คือจะเป็นในเรื่องของแบนเนอร์เป็นแบบดิจิทัลหมายความว่าถ้าห้องสมุดจะเชิญชวนตั้งแต่ให้รู้จัก ACS รู้จักวารสาร ACS ได้อ่านวารสาร ACS แล้ววารสาร ACS สร้างแรงบันดาลใจในการที่จะตีพิมพ์เข้าสู่ขั้นตอนการตีพิมพ์แบบ OA เขาก็มีให้เลยเป็นแบบดิจิทัลหรือต้องการเป็นแบบโปสเตอร์มีหมดนะครับนั่นหมายความว่าเอกสารก็จะมีทั้งเอกสารประชาสัมพันธ์สำหรับกลุ่มผู้ใช้ที่เป็นกลุ่มผู้อ่านเข้าโครงการเขาเลย Read แล้วก็เอกสารที่ประชาสัมพันธ์สำหรับออเตอร์ที่มีความประสงค์จะตีพิมพ์ใน ACS ทาง ACS จัดทำไว้ให้เสร็จสิ้นเลยครับอันนี้คือทั้งหมดของที่คุณแมนดี้คุณเจนแล้วก็คุณซูครับในช่วงต่อไปเดี๋ยวจะให้ทางแมนดี้ตอบคำถามจากช่องแชทก็คือ Q&A Hi Mandy and back to you to the last section คือ answer the question I pass to you Mandy Okay, I try to respond and some of the questions through the chat box, but yes I won't be able to respond all. And okay, I think the first question is a recording video and the PowerPoint slide will be shared. I believe Jerawat and Vinay will be able to support on that. And some they're asking about
how to check the remaining token for publication in each journal. I think this is not the concern from the author. I think the author just need to follow the workflow. You have the manuscript submit and you sign the whole thing and until it been accepted, until you need a support. So that will be the time that you continue the whole process of the workflow to request for the fund to the Thailand Consortiums. So we have the internal support that will be checking your criteria, your affiliated institutions, and they will approve if it's all qualified, or they will reject and they will communicate offline with you how the thing, what will be the further explanation. So that will be the Thailand Consortium administrator involved in this. So you do not need to check how many tokens remain for each journal. So the workflow continue. You do not need to know, but the administrator will communicate with you. Each institution, they will have their own arrangement and they will work through the detail with you. If clarification needed, the administrator will contact the correspondent author. Okay. Mandy, I would Yes. like to add on for this point. The Thailand Consortium now in Thailand, we set up for the whole country 176 token for everyone. Another 10 for 186. Mahidol. 186, no, 10 is for Mahidol, and 176 is for the whole country now, and Yes. sponsored by Book Promotion. And we do this for this first time for until end of this year, and they can check the remain token. It may be next month because we will put on the web that form how many token already used by which university, and they asking about how when they apply, they will check to our Thailand Consortium committee already agree. We will check two things. One, they are still be a member or working with that university. The second one, the article must public in the core Thai one. They must accept in the core Thai one. And they must accept in 2024 this year. Then we will sponsor, approve for the sponsorship for the use the token. Okay, thanks for the clarifications. There's a question in Thai, so I won't be able to read. And they were asking what would be the possible reason of denying the paid charges. So it could be because all this process involved the correspondent author. So we just assume if there's some criteria restricted by the grant or by the funder, they do not allow more than one support on this, or they don't want to change to the OA article. So there could be a lot of reasons they can choose not to. So this is just an option given to them. So we do not exactly interrupt into the option. They want to choose to stay with the hybrid article or they want to go into the OA article. So we just through this read and publish to provide the infrastructure so that someone want to publish, they will have the support in paying the APC on behalf. Yeah. So I'm not sure any other question. They say there will be Journal of Agriculture and the Food Chemistry. There's no template and the font size. So this is the detail on the manuscript submission. Please refer back to the particular journals because I believe our journals, for each journal, they have their own submissions requirements. So you can please go through it and check directly with the editorial team or the journal person in charge. Yeah. So Mandy, I think another add-on for Thai อาจารย์ครับขอเรียนอนุญาตนิดนึงนะครับโทเค็นเนี่ยคอมมิตี้เนี่ยเขาโทเค็นเดี๋ยวเขาจะเวลาที่อาจารย์แจ้งขอสปอนเซอร์เข้ามาในกลุ่มคอนโซเทียมเนี่ยแล้วทางตัวแทนของมหาวิทยาลัยของอาจารย์พอเราได้รับอีเมลเราจะแจ้งไปเนี่ยเขาก็จะตรวจสอบ2ข้อครับข้อแรกคืออาจารย์ยังทำงานกับมหาวิทยาลัยที่อยู่ภายใต้อวทั้ง78แห่งนี้ข้อที่2เนี่ยเขาก็จะดูเช็คว่าคอไทยชื่อที่อาจารย์พับบิกอยู่ในคอไทย1หรือเปล่า
แล้วก็ถ้าเกิดเรายังไม่ได้รับคำตอบเนี่ยเราก็ถ้าเขายังไม่คอนเฟิร์มมาเราจะยังไม่ได้สนับสนุนโทเค็นไปให้ตัวฟรีฟันดิ้งตัวนี้ให้แล้วเราจะติดต่อถ้าเกิดเรายังไม่ได้รับการแจ้งจากทางตัวแทนของมหาวิทยาลัยเราจะแจ้งกลับไปที่นักวิจัยที่รีเควสต์มาอีกทีครับว่าต้องติดต่อตัวแทนของมหาวิทยาลัยซึ่งจะมีชื่อผู้ประสานงานให้ครับ Yeah, I just informed them how to contact to their university. Yeah, I appreciate that because this is a work in progress. I think you could have a lot more inquiry coming in after you go through it. I think from the perspective on the author, from the perspective from the library as an administrator, we are welcome to continue to reach out to us. We will continue to have a session to explain more information. I think for tomorrow's sessions, we like to see if you have a lot more question coming in. I see today a lot more question about the internal arrangement, how you're going to do the allocations. So this can be explained to the whoever who's new to it. So for tomorrow's sessions, I still want to spend some time from different authors, any other concerns when we have this read and publish agreements. And if they want to know about the pricing, feel free to look into the ACS Open Science. We have all the journal informations, the pricing into the APC pricing, which is have the special arrangements. And we also give you some background about each journals and what will be the read and publish agreement supported by the Thailand Consortium. And what is the thing that you want us to emphasize? Feel free to give us the feedback so that we can prepare what will be the thing that we need to highlight to you. And basically, this is a very detailed workflow. And we provide the recording video, we provide some of the supporting resources, and we continue to give you more update. Feel free to share this with the author, especially the young researcher. They would like to publish, but they might not have the funding provide. This is the infrastructure that Read and Publish will support the young researcher, and this will be the effort we want to support the Thailand community in this publishing. Yeah, so I think I'm not sure whether we answer all. Yeah. So internal session will continue to give you feedback. The recording session will be shared and the administrator will give you more update. And we look forward if someone want to continue the next sessions. Okay. For tomorrow, we could have spent more in depth into some of the key concerns. Yeah. If you want to come in for tomorrow's sessions. Okay. I don't have further any of the session from my colleague, Jane and Sue. If not, I'll pass it back to, yes, Jane. Jane, Yeah. So just wanted to let you guys know that if you have any question or difficulty when you requesting open access funding or even manuscript submission like this case, feel free to contact Book Promo or even ACS directly. Will be able to assist you. And if you don't find, if you did not reach to the right person, we'll redirect to the right person. So feel free to let us know if you have any question any time of the day. okay. If you have no further question, I would like to pass it back to Jerawa or Kiripon to end today's session. And thank you very much for your support. And we look forward for more inquiry from you. Hope there will be the excited news for the researcher. This is the support given by the Thailand Consortium to provide the infrastructure for the open access publishing through Read and Publish Agreement. Yes. Yeah. Thank you, Mandy. Thank you, James and Sue, for your presentation. It's a good presentation. ในนามของผมนะครับในส่วนของผู้บรรยายสรุปในส่วนนี้หวังว่าในวันนี้ครับคงจะได้รับประโยชน์แล้วก็ทราบที่มาที่ไปของโครงการนี้นะครับว่าเป็นมาอย่างไรดังนั้นอย่างที่แมนดี้บอกว่าถ้าวันนี้ฟังแล้วขาดตกบกพร่องส่วนไหนพรุ่งนี้สามารถเข้ามาฟังได้อาจจะมีบางส่วนนะครับที่มีการเพิ่มเติมหรือมีคำถามจากผู้ใช้อีกกลุ่มหนึ่งเราก็จะได้ความรู้ตรงใหม่ไปในส่วนสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้จัดการทั่วไปคุณปิติพงศ์กล่าวปิดในส่วนของการบรรยายในวันนี้ครับเชิญคุณกิติพงศ์ครับขอบคุณ Mandy thank you Mandy thank you Sue and thank you James see you tomorrow yep
Thank you. See you tomorrow. Bye. Have a good day. บ๊ายบาย Bye bye. สำหรับท่านอาจารย์ที่มีคำถามสามารถถามมาเพิ่มเติมที่บริษัทได้นะครับ เพราะว่าเราสนับสนุนให้สำหรับปีนี้ครับที่การตีพิมพ์ค่าใช้จ่ายในการตีพิมพ์ทั้ง186 โทเค็นของทั้งประเทศนะครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์ทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟังและร่วมการประชุมครั้งนี้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ Thank you very much สวัสดี ขอบ ครั คุ บ ณค่ะ